1944-ча ГӀалгӀай къаман вахаре Ӏазапе лоархӀаш да. ХӀана аьлча цу шера бехк боацаш мехка даьккха, Сибрех Ӏодахийттад БӀарчча къам. Иштта цу дийнахьа нохчий арабаьхаб. Сийлахь боккхача Даймехка тӀем тӀа гӀалгӀаша овсаре дакъа лаьца дале а, из теркал ца деш, мехках баьхаб цхьаккха хӀама бӀеха ца хетача наха. Доаца бахьан оттадаь, шоай Даймехкацара къоастабаьб эзараш. Из къиза болх болабаьб 1944-ча шера февраль бетта 23-ча дийнахьа сеца, вӀалла дага а доацаш, меттара гӀовттабаь, шоаш мича дӀабуга ца хойташ, малагӀа бахьан да ца ховш, эзараш нах арабаьхаб. ТӀом хьайихе беначул тӀехьагӀа онгушт, тхо зӀамагӀа дараш онгушт хьадахар, да, цхьабараш воккхагӀа воша цӀахьувсар. Онгушт хьалдаха сийш цхьа бутт сов хьаяьккхар оаха. Сийш юта цӀадаьхкар. ЦӀадаьхка шоллагӀча шера тха воккхагӀа воша вешийна саг йоалаяьр. ТӀаккха саг йоалаяь шу доаллаш арадаьхар. Арадоахача хана Ӏуйре, из арадоахаш йола Ӏуйре, кхоана вай арадоах яхаш, цу кхаьрача бус, кхаьрача дийнахьа арадаьхар вай. Цу кхаьрача бус даь-ноанахой болаш ваха шоллагӀа воша цӀагӀа вацар тха. Нана а БуромагӀа наьна-йишийга хьажа йода аьнна дӀаяха, из цӀагӀа яцар. ТӀаккха тхо зӀамагӀа дараш Нус-Маркера цӀагӀа вацар. Ӏуйра ламаза тха да а, воккхагӀа воша а хьагӀайтта царна ламаз деш болча хана Мошхурта оагӀорахьа кора дар тха. Цу кора са йиша а, тхо а Ӏохьежаш ракеташ ура ухийтар. ХӀанз тӀехьа мара кхетадаь дац аз ракеташ царна сенна ухийта, уж наступление, операция «Нашит» аьнна яхаш хургйолаш я цар. Баьссара а, цӀе а Ӏажа а ракеташ кхувсар. Хьал-хьал хӀанз иштта ракета кхессар яхаш, царга хьежа-хьежаш даьгӀар тхо. ТӀаккха ракеташ кхийса кӀезига ха йоаллаш а, кхо салти хьавера. Хьачубаьхка, тха даи воккхагӀа вошеи дӀавигар, цхьа салти висар. Ши салти висар, цхьа салти, уж шиъ дӀавигар. Хьалла йоккха ишкол я тха ГӀалгӀай-Юрта, ишкола хьалхашка митинг я аьнна, цу чу дӀаоттабаь ца йиш. Уж ца йиш хилар. ТӀаккха Казахстане валар, тха 34-й годара вар тха воша. Цо ши шера йола ворда дӀаежа, цу ворда тӀа хӀамаш дӀадакхийса. Цхьабараш салташ новкъостал дора йоагӀар, цӀена салтий бий гӀазкхий. Хьалла онгаш тха наьна-йишийна а мар воацаш яр из. Берашта шийла хургья хьона яхаш, хӀамаш хьаэцаяр. Шоай плащ, накидкаш юхаеш, галеш а даь, цу чу даа хӀамаш, нахага йоайийта котамаш, хӀама наькъа дика хургья шо яхаш, цунга хьаийцаяр. А тхачар бер хьайоахаш, ер-ер еза шоана яхаш, 17 шу даьнна йиша яр тха йоккха, зӀамагӀа яр, ца могаш яр. Царгара дӀайоахар. ХӀанз а тӀехьа хала да вай бисача боккхийча наха цу къизача суртах лаьца дувца. Шийла цӀайза денна ди, дагадоацача меттара унзара боахаш гӀовттабар. Хала дар наха цу йоккха йоацача хана этта хьал кхетаде, шоай хӀамаш гулъе, наькъа болхлоша лайна Ӏазапо дукхагӀбараш кӀалбутта. Эшелонашка адамашта лаьрхӀа цхьаккха паргӀато хиннаяц. Ше вар цхьатарра дӀачувелла хиннав. Даже доладеннад дӀайха лазар а, кхыдараш а. Сино мало къизал хиннай наха тӀаенар. БӀеха уйла йолча адамий моастагӀаша. ХӀаьта а боха ца бохаш, боккхагӀчарга ладувгӀаш, дийшача наха Даьла воацаш долхац вай яхаш, кхайкарал деш, Даьла цӀи йоаккхаш Ӏокхаьчаб баьхача новкъа. Цхьа жӀали дар тха, чӀоагӀа маьре жӀали дар. Йихи вола, наькъа тӀа вола саг дӀа ца воагӀаш, коа вола эрсаг тӀа дӀа-хьа удаш. Цу наькъа Ӏуйрийна цӀа Ӏаханзар из. ТӀаккха тха несаз дӀа а даьхьа, цунна деша оалар цо, морге чу Ӏочудотташ. Ӏочудетташ цунга деша дӀатӀахьажанзар. ТӀаккха дӀадувгӀа цунга, хӀанз а тӀа бӀаргаш дагадоал сона. Барбоз, даа хӀама хӀана даа са, аьнна, аз аьлча, тӀудаш бат дӀатӀайилла уллаш яр. Иштта ши бӀарг хьаллакха, Ӏа тоӀабаь хий ӀодагӀар. ЖӀали. ТӀаккха хьа а вена салтечо ворда тӀа хьатӀахоавар со. Ишколе йихи хьалдига, цу йиша сарралца даьгӀар тхо. Маьрша бутт къовлалуш, Студебеккераш яхаш машенаш я, йоккха машенаш яр. Цар Буро дӀа а дига, баьдеш гӀолла цу вагонашка дӀачудехкар. ТӀаккха тхоаш мишта дигар, лампа а хӀама а яц уж, баьде я. 13 семья цу дӀа латташ йола вагон, зӀамига вагон ма йий из. 13 семья цу чу дӀачудехар тхо. Эхк-Юртара нах бар тхоца дукхагӀа. ТӀаккха тха лоалахой, ши зӀамсаг вар, воккха саг вар цар. Уж семья яр тхоца. А тха тайпан тхачарех цхьаккха саг вар тхоца. Уж кхычахьа гулбаьха бар. ТӀаккха цига нах вӀашагӀкхетаргбоацаш дӀа-хьа бийкъа бар цар. ЭгӀарбараш, магӀарбараш, эгӀа. Поезд сецача, цхьацца наха станци, йоккхача станци, поезд сецача, Худар, Ведар, Ведар, Худар хьачуловра, наха дӀа-хьа екъа. ТӀаккха из дӀа-хьа а декъе, цу чу багӀача наха дуаш из. ТӀаккха воккха саг цар да вар, пишке хе вагӀаш. ХӀанз ер мо автосцепка мича яр цу хана. ЗӀамигараш укхазахьара зе дехьа вагон дӀатохар, дехьара зе укх вагона хьатозаш, крючокаш ягӀар. Поездо, паровоз ка ма теханге а, дар-дар-дар-дар-дар яхаш вӀашкаетталуш. Хьатӏакхийттар юха тӏехьашка а йодаш, тӏехьашка а йодаш, хьатӏакхеташ. Пишка тхьам ӀотӀаотта йиш йолаш яр, ка етташ, дезача шу йодар. Иштта хилча балийца Ӏокхаьчар тхо, 16 дийнахьа дахар тхо. ТӀаккха Ӏодолхаш, Даьла къахетамах, цу шин зӀамсага чӀоагӀа проворный бар уж, Зарию бар уж тӀоаршхой. Сумбики, Маза яхаш. Цу шинне гӀулакха дика оттаду хилар тхо. Эрсаг лаха-лаха, мукхарца Ӏург даьккха наӀарах, Ӏочутезаш йола алтам цар хьа а даьккхе, ханнахьа, валлахӀи, салтий цхьа йоккхача станци ма Ӏомаш болу. Ӏобаьлча цар байдий шехк дӀа лайна латташ ший теш хулар лоа задержать деш. Уж кагди, уж хьачукхувсар цӀи лотае. Мичахьа Ӏобаьлча кӀор тассе, кӀор хьачукхоссар. Цу балха, цу шин кагий наха чӀоагӀа гӀулакх дир тхо. ЧӀоагӀа хала хиннад хьалхарча шерашка мехках баьхача наха. Теша ловш хиннабац уж, къаман иззал хӀама тӀаоттарг ма дий аьнна. Хийрача мехка хьалхарча шера бӀаьсти бешамаш дӀа ца ювча бесаб дукха бар уж. ЦӀенгахьа сатувсаш, хӀаьта цӀадаха деза вай аьнна, йита хиннай уж. Из чӀоагӀа ӀотӀакхатта, моцал эттай. Дукха адам дӀакъаьстад из бахьан долаш. ТӀаккха 16-гӀча дийнахьа Ӏокхаьчар тхо, бакъдар аьлча, цхьабараш вагон чура Ӏоваьнна бӀаргавайча, гӀатте тохар царна, хьожа яь тохар, топаш етташ, кхера бора саг. Хала дигар, Ӏаламата хала дигар. Цхьабараш новкъа бовш ара кхийсаб. Ну, тха вагон чура саг валанзар, Даьла къахетамах. Кхыча вагонашка из да яхаш хезар сона. Ӏодахачул тӀехьагӀа хезар из. Ӏодахачул тӀехьагӀа 16-гӀча дийнахьа Ӏокхаьчар тхо, станци Йисил яхаш яр из, Акмольский область. Цу чу Ӏодена 18 километр колхоз яр Бузулук яхаш. Цу колхозера Ӏояхка солозаш яр, шаьш доахкаш. Шиш уст болаш. Ша тӀа уллаш солозаш яр. Со е тха йиша е солоз дӀатӀаховш дар. Вож кӀезига лела могараш гӀаш хьалбигар. ТӀаккха 23 семья яр моццо, 22 яр, 23 яр ха семья клубе Ӏоховш дар тхо. Клубе дехьа-сехьа Ӏоховш да. Укх йисте цхьаъ, хьалмагӀа йисте цхьаъ ма ши пишка яцар. Пишкаш кхы туллар ча ма дацар. Ча кхы туллар даа хӀама де дезаш дар. Иштта хала болаш из бӀаьсти яьккхар тхоца, нана а яцар, из воша а вацар. Йо, из насас даа хӀама деш. Йо, Ӏайхьа пхьегӀа а, пайна йоаца пхьегӀа мара Ӏамаш яхьай. Иштта из балийца, из бӀаьсти яьлар тхо, бӀаьсти яьнна. Тха да а, воша а колхозе лаьтта аха бигар. ТӀаккха царца тӀехьа дӀавахача, Исарта ДӀадухаве уст лоаллар аз. Из атта хургйолаш царна. ТӀаккха иштта сийш хила хьай, йо, вадийча воагӀар дӀа ара. Цу хана дӀаваха, хьаваха, ахь яр хьайра, цу хана хьайраш яр, ме хьайра. ДӀа ткъамаш долаш кхесташ. Цийшар йиций хьоар дахьар. ТӀаккха цу колхозе, цу Аьхки гурахьа нана а, воша а хьакхийтар тхо, тхо кора а даь, лаха, лийха, лийха, гурахьа хьакхаьчар уж. Халонаш нах бохабергба меттачарна хетар хиланзар шийлача мехка. Ӏайшача Ӏазапо наьха барт чӀоагӀбир, къахетам котбаьлар. Шоайла гӀо деш, Кӏалвисачунца тух-сискал декъаш, эздела ца бохаш, даьй Ӏадаташ лорадеш баьхар мехках баьха вай дай. Из Ӏодаьккхачул тӏехьагӏа колхоза председатель вар Печорин яхаш, тӏем тӏара цӏавена. «Враги народа» да шо яхаш, цийша шийна хьадийцар хургдар цо. ЧӀоагӀа во вар. Цо арадаьха, Сийчара колхозера арадаьха, цхьа Ишеман тала тӏа дар, салташ, никъ булча хана, тӏа туллача хана обводной никъ баьбар цийша, мишта никъ. Цу наькъа йисте салташ яьхача цу окопашца, цу чу Ӏоховш дар тхо. ТӀаккха буран хьахьакхаш дарий дӀакъайлайоаккхар. Мишта никъ балха боахкар тха шаккха воша. Бетта болх беча 10 тума яьккхар, чӀоагӀа дика болх бу яхаш, цхьабараш 8 тума, 7 тума доаккхар. ТӀаккха цхьан дийнахьа 10 тума хьаийца, бийса хилалца очерега а лаьтта, цийша ханнахьа кассир хьа ца йоагӀаш. Ший еш яа хӀама мичай тхога, а тхона юхе воший йиший бахар. Царга маьх яр, цхьа герга маьхаш хулар вай. Из 10 тума дӀа, цхьа маьх булка ийцар оаха царгара. Бетта болх баь бутт дӀаийца. ТӀаккха тха нанас, бакъдар аьлча, сразу хӀама дӀаэцацар. КӀезиг-кӀезига, кӀезиг-кӀезига. Дийнахьа кхозза хӀама дуийтар, Ӏуйра, сайренна, делкъенна. ТӀаккха моллагӀа кийчъе, моллагӀа буц кхехке, кхы яр е, кхыдар де. ТӀаккха цхьабараш из маьх хьанийсъенна, маьх талонах яр, из хӀама ийцинге сразу дӀаийя. ТӀаккха масал кӀалбусар. Масал байна дукха моттигаш яр. Тха воккхагӀа вола вошас дукха дакъий дӀадехкар цо. Гоша гӀолла мара, лоа, 1 метр лоа хулар. Лоа дӀа а даьккхе, кепа юргӀа Ӏодабале, ӀокӀалваьле, киркаца, дегарца, гоша кхаччалца лаьтта метр гӀор юра Ӏочу, метр лаьтта гӀор юра. ТӀаккха шин гоша кхаччалца хьадаьккхе, дӀа а даьхье, шин тӀа дохаш барзкъашца Ӏочуделе, чувоагӀар. Кхыметтел дезалах саг хьааравала, цун новкъостал саг воацаш, иштта ше дакъий дӀадехкар цо. ТӀаккха цул тӀехьагӀа кӀезига ха яьлча, ер колхозе юха хьалвахар, воккхагӀа воша ший сесагаца. Тхо цу станце даьхар. Цу Зариев Мазай наьха цӀерагӀа балха дӀаоттавар тха да, Кациев Идрис аьнна, тха да, Заур ва ма вий. ТӀаккха тха шоллагӀа вола воша саг йоалаенна вар. Заур Бахьаудин аьнна, цун цхьа караш доагӀар, укхун цхьа караш доагӀар, тӀаккха ворхӀ сага, ворхӀ саг вар тхо. ТӀаккха и гӀоле хилар тхона. ГӀалгӀай мичахьа кхаьча бале а, къахьега Ӏема нах хиннаб. Хийрача мехка бахаш масех шу даьнначул тӀехьагӀа къилбаьхачарел тулжагӀа баха хайшаб. Нахаца тара балха ховш, барт чӀоагӀа беш, Ӏимерза баьхаб 13 шера. 47-м году воша валар тха цаӀ, цхьа пхьарса хӀама а яьнна, цунах заражени лораш ба мича бар. ТӀаккха юха Ӏокхийтта лоза а ваьнна, цунах кӀалвиса из валар. ТӀаккха 55-м году, 20 сентября, цӀаьхха шаг иккха хургдолаш дар цун аппендицит. Тхо долча лоравар медпункт мара. Атбасар хьалвига, ди бийса доаллаш, цар сразу операци яьр, хьа цӀенвергвар из. Цунна операци еш дукха нах бацар. Сайран 5 сахьат доаллаш венна Атбасар цийша, даь-вежарий цийша бахар тха, царца цийша дӀа а вела. ТӀаккха кхо ди, кхо бийса юха цӀабаьхкача тӀехьагӀа, тхо даьхача лораяьр оаха йисийле. Цу хана дӀабаха, хьабаха къонахий бар. КӀане Ӏума, Кушманон эгӀа яр Казан-Баса яхаш, цийчахьа ваьха вар, из вена вар, укхаза цӀагӀа бовзаш хилара. Цига нах хоза дӀа-хьа болхар, къахетам бар. Цинда комендант тӀехьа дар из, цу 50 хьалха юртара юрта ваха йиш яцар. ЭгӀа станце цӀагӀа зай поездца, амма поездца эгӀа станце водар со. Цига комендант тӀакхаьча, фу леладу Ӏа, из вож аьлча, хьавенав сенна, сакъерда, хьанехк волча вийнав со, минехк волча вийнав. Запрещать ду, аз дӀачуволларгва, фунехк, минехк вахар. ТӀаккха аз оалар, дӀа деша вахар, из де цу букварь цу дар. «Молодым везде дорога, старикам почёт», аьнна. «Молодым везде дорога» ма яхаш ма дий, яхаш, велавале дӀаводар. ТӀаккха иштта хала лелар бакъдар аьлча. 1956-гӀча шера арадоал вай дай дукха хьежа амар. Цу сацамга сатувсаш, даькъасте дагайоалаш, хийла вар къаьста вале а, боахамаш даь цхьаццабараш Ӏохайша хинна бале а, хьааьнна из хоам арабоалашехь цӀабахка тохабеннаб. Дагаяьлар даькъасте хиннай Даьймехка лаьтта. 46-м году зерат бийса вӀашагӀъелла йисиле Бекнаькъан Ишхьажа Увайс яхаш вар, Къажи Жамарз яхаш вар. Цига дика боккха нах бар цига. Цар Цхьорой РаӀас вар, къаьна воккха саг вар из. Цар зерат бийса вӀашагӀъелла берригаш Хамшнаькъан Мус вар, из туркх вар, постоянно дукха туркхал леладаь саг вар из Хамшнаькъан. Цу Мусас латта тоадора со Ӏаламат а чӀоагӀа. Ялла, со волча сона доккха дий хьо, из мо хоза тоаде дий хьо латта, аьле. Ший кисар мукх хьа а даьккхе, корта Ӏочубуллаш йола моттиг а, хоза из латта тоаде, саг Ӏочувуллар цо. Мус, да, дика саг вар, Хамшнаькъан дика нах бар. ХӀанз са Ӏаьдал-Гири мара саг висавац цар, дукхагӀбараш дӀабаьннаб. Тхоца цига тхо дахача хана ара нах, дукха йолча хана нах, мукъабаьнначул тӀехьагӀа дукха нах арара хьатӀабаьхкар цига. Но хьатӀабахкале а, Ӏодигача хана дӀа-хьа кхайса болаш бола нах шоай ма хулла станцен юхе тӀатеӀар. Нах цӀогӀа да вай, из бож, поезд ховш, из де гаргагӀа хургья яхаш, станцешта тӀагӀертар нах. ТӀаккха цига Хамхой Халат, ТӀахӀир, БаӀал, Мухьмад яхаш бар. Уж цхьа колхозера хьаьша баьхкар хьалхе. ТӀаккха Иглик яхаш колхоз яр цхьаькха 6 километр тхона станцен юхе. Цу чу Чинеев СаӀдал-молла вар, воккха молла вар цу хана, Бекхачара Идрис вар тха молла, цо пурам денна саг йодаш йоагӀаш моттигаш ма нийслой. ТӀаккха цо цунгара экзамен ийца, мах бе аьнна оттаваь Идрис хилар тха молла. Бекхача хӀанз веннар варий, Хьулхой Идрис. Из хилар, тӀаккха ара нах дӀаваха, хьаваха, цу СаӀдалга хатта 6 километр яр цига дӀаболхаш, хьабоагӀаш. Цига ара саг хьатӀавоагӀаш хилча, шоай базар хулар станце. Шоай галсаг, шоай даь-веший воша воагӀаш санна, бӀаргавайча цига духьал оагӀаш, цо сой воша хьачувола, чапе мел яхаш, яа хӀама еце, йолчогӀа. ЧӀаг ма еце, дӀа-хьа екъа-екъа, са а лоатташ, къамаьл деш, хӀанз цӀа ма цӀогӀа да вай, фу хезад шоана, мала хезад шоана, яхаш, чӀоагӀа шоайла безаме бар. КӀирнахьа базар хулар, базар тӀа шоай соалош, иштта юхера бараш дӀа-хьа боагӀийтар, моттиг хулар, цхьа лаьрхӀа араваьнна, хьа гӀаш хьо дӀаводаш хилча, хьо цхьаннахьа цхьа хӀама де вода аьле, комендант лаьце дӀавугар. Цудухьа юртара юрта ваха йиш йоацаш, кхо шу даьккхар, цул тӀехьагӀа кӀезига дӀатарделар из. Автобаза яр тха, цу автобазе дийша дийшар аз. Цу автобазе юхе со дӀаводаш, замкомендант вар. Хьадавена: «Исрапил, я тебя обрадую», аьнна, аьлар. «А чем меня обрадуешь?» аьлча. «Вы с сегодняшнего дня освобождены», аьлар, «от всего. Приказ даьннад», аьлар. Мукъадаьннад шо, ваха безам бар цӀа а гӀоргволаш, из даьнна. Эггара хьалха цу комендант, замкоменданта кхаъ баьккхар сога. ТӀаккха из кхаъ массанена кхаъ хилар цох, бакъдар аьлча. ЦӀабахка безам болаш дукха тохабалар. Указ далле а, йовлой баьхка-баьхка, тхо долчара йовлой баьхка-баьхка, укхаза цӀагӀа массанахьа бӀарг теха, цӀабахар, цӀабаьхка бар, юха Ӏобаьхкар. Иштта хоза яр, месяг моттиг яр из да. 1944-гӀча шера лайна бала вай дегашка бахаргба. Из ди дицденна ха йоагӀаргьяц гӀалгӀай къамага. ХӀаьта тахан кхоанен уйла еш даха деза вай. Вай мохк тоабеш, из дегӀабоалабеш дӀадаха Дала низ лулба вайна. Балан денош цӀаккха ма хилда гӀалгӀай мехка а, цхьаккха мехка а. Машар латтаргба вай дегашка массаза.